Pila na kapin banwa ngayon ni Tor? Pila na kang banwa? 50? Ay, golden boy na ka. Sura ka mong 49.9 years old. 50 na pala ito. 50 anyos. Bisan tanya po yung kakatanga Nabina. Ayan. Ginubusan mo wari po ring labi ko. Banaygas ningas buko yung kapurian kaya ka. Mirapan na ka pong sumawag ka ko, Ginoo ko. Piraplan mo kaming sa upan, Ginoo. Kapanisyan, itamongan po. Ginoo kong Heso Kristo, Diyos sampung taong tutu, ipangginlang mga timbos ka ko. Uli kang Diyos ko, mabilog kong pusong malsinta keka, at unining palsintanda kang lakwas, king sablang nano. Pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko kaya ka. Walang hanggang kayapan. Nino ingay menatiling mamuri kaya ka. Mga pepatula, king pamigagana ka. Pamangamano at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king ena kong yuman mikasala. Lain kong isakwil, ing sablang makayuli king ganap akapiya dyan, ingay ganaganang sala ko. Manalig kong masakit, Ginoo ko, king alanganggang pakadulo mo. King uli na mo naman, ning maulaganang bunga, ning malapamay lasat, pangamate mo king krus. At ing puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ako, ing kapatawaran mo. Mangganay tang grasyang ikabya ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, hanggang king oras ning kamatayan ko. Yan asa. Panalangin Aldoldo, kang Santa Monica. Itamongan po, maligayang patulunan ding Hindu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at induning emunanong doktor, at ipaning Santa Iglesia, San Agustin, ining mayumuming pamagdebosyon, darawang mikeka, iting nabinaryo, uli ning pamaninasa mi king masikan mong pamamilatan, harapan ng ginutang Diyos, karing kalulong mabibingbing, ang pangpenganak may ngawadaglit, uli ning kasalanan. Abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding alakda. Daptan mo sa po, king ela mawibili, king kaparangalan, akapad ng binaring kayanakan, ding katubale, nunemela sa king ekalarong takot king Diyos, apani bataning tunay kabyasnan,
Banting upaya, king pangabiyeming mikakasundo at misasanlub keti. Apalaran ming miyabe-yabe mo naman karimbanwa. Anti mo yung pamiyabe bingeni, ikoning asawa mo at anak. At kanita itangan, adalit tayong kapurian king Diyos, datang king alanganga. Yanasa. Panalangin king Kapitong Aldo. Maligayang Indo at pintakasi ming Santa Monica, uli na po nitang ganakamong pepakit king asawa mo, yadwan mi po kaya ka, malugod na Indo. Pakiabutan mo sa kaya kami, itingay mo nanong ganakang kaministilan, at tutuke kami, baming asyasat at panibalan niya masamas, itang anggang paingat at pasyasat na keke ning Diyos. Yanasa. Ipamedyo ka banwa, may sambanilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintaning lub mo kete sulip anti banwa. Inka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni. Amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami. Emo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kapos mo kami king sablang maro. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginang Diyos at tsukeka. Nuan ka karisablang babay, nonya pa naman, ang bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ng duning Diyos, ipanalain mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Anti mo'y sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alananga yanasa. Ipamedyo ka banwa, may sambanilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng lub mo, keti sulip anti banwa. Inka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kapos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginang Diyos, tsukeka, nuan ka karisablang babay, nonya pa naman ang bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ng duning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Anti mo'y sa jaran ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman king alananga yanas. Ipamedyo ka banwa, may sambanilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng lub mo, keti sulip anti banwa. Inka kanan mi king Aldo, ibiya mo kaya kami king Aldo ngeni, amponi patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami, emo kaya pa'y Saul king tukso, nunay kapos mo kami king sablang maroka. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginang Diyos, tsukeka, noon ka karisablang babay, nonya pa naman ang bunga ni ngatyan mong Yesus. Santa Maria, ng duning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligay king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Anti mo'y sa jarang ligaya, ibat king kamumulan, ngayon at kapilan man, manggaman king alananga, yanasa. Pamupos sa panalangin. O mapamakalulong Diyos, tulad na ring malungkot, at bering manalig kaya ka. Ampat king pakalulo mo, lingusan mo at pekirandaman, ing dakalaluwa ng Santa Monica, king pamibalik loob ning anak na Agustin. Pagkala mo sapo kaya kami, uli ning pamamilatanda ilang adwa, king tangisan mi naman sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning malagrasya mo. Uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ampon ning Espiritu Santo, Yanasa. yanasa. Kilagining Ipa, ampon ning Anak, ampon ning Banal Espiritu. Amen. Alam
madingdiman ka at mapaming ko alang kaparan. Ang emamulala, kinasal totoong mapala. Panalangin mo, Isa, inuwisan ang muli ko. Panalangin mo, Isa, inuwisan ang muli ko. Magsadyata na po para aking kikatang banal na mesa. Maya pat magrasya nga bak po kaya kadingan. Kaniti pong kikatang kapag masusyan, pagkihabetala ka rin kikatang panalangin, ding makatuking intensyones. Ding kikatang pong sponsor ilapin ding makatuki. But Brother Chris and Sis Janet Borja and family. Brother Bert and Sister Nati Mariano and family. BPC San Jose Matulid. Mr. and Mrs. Mayorico Tanchatco, Monico Cao and Emily Tanchatco, Honorable Lito Velasquez and family, Barangay, Mr. and Barangay San Jose Matulid, Mr. and Mrs. Fernando San Luis and family, Honorable John Sason and family, Sister Eva Tanchatco, Elizabeth Carreon, Kimberly Galura and family, birthday Thanksgiving ng Jose San Luis. Pasalamat na ding makatuki, Violeta Matic and family, Glyza Fabian and family, Patricia Magat, Pauline Bacani and family, Celino Pelia Bacani and family, Gloria Reyes and family, Galura and Magat family, Mr. and Mrs. Antonio Villanueva, Rosario Montoya, Maming Onopre, Redentor San Luis, Elea Salas at Yoli Calma. Birthday blessing of Father Manuel Santa Maria, Nestor Hipolito, at Manilin Dialca. Speedy recovery, Bernie Mariano, Rosemary Manarang, Angelo Bonus, Almanogot, Florencia de la Cruz, Gregorio and Rita Ocampo, Eugene Ong, Diana Matic, Bel Trinidad. Special intention, Denise, Danica, and Simbulan, and Winda Reyes, Arvin Siron. Antimuring ding sablang kaladwaking purgatorio at ding kaladwada di Monsignor Francisco, Father Lorenzo, Domingo Senior, Domingo Junior, Federico, Florencia, Angelo, Salvacion, Diosdado, Corazon, Rodolfo, Gloria, Pelino, Lourdes, Ladislao, Normita, at Benigno. Magkabit ang puking dalit at pamuklat. Salam.
Kinaginingi pa ang puning anak, ang puning banal na Espiritu, Amen. ing grasya ng ginutang Yesu Cristo, ing lugod na ng Diyos, ating pamakyago ni banal na Espiritu, mantabi kakaingan, At kekan timurin. mayapayabak po, Mayapayabak po among. gandang umaga at sa araw pong ito, ikapito ng ating paganda para sa pista ng ating mahal na patronang si Santa Monica ay nagkataong pista ng isa sa mga apostol ng Panginoon na si San Bartolome o tinatawag ding Nathaniel. Nya batang ini nga bebeng matampang ganap, kaniting kapag masusyan, kaya katala pa mong aminan, pagsisyan at pagkalungkutan, di nga gawatang kasalanan, anyaran tapa mo ilunos na at kapatawaran ng Diyos. Ginoong Yesus, ikay mayupayang Diyos at prinsipe ng kapayapan, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ginoong Yesus, ikay anak ng Diyos at anak ng Maria, Kristo Pakalulo. Kristo Pakalulo. Ginoong Yesus, ikay nga manang may katawan tao at ningning ningipa, Ginoo Pakalulo. Ginoo Pakalulo. Ang Diyos sa mayupayang tuto, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanganga. Amen. Manalangin tamo. Oy, paming mayupaya, papanatilyan mo karing puso mi, ing kasalpantayanan amiyubog kang San Bartolome, maging tapat kang Kristo kapilanman. Ipaintulot mo, king kang iglesia, maging tandanin ning kaligtasan para karing sablang bansa ning yato. Iti adwan mi, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristo ang anak mo, mabibi at magari kang bemo, ading banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alanganga. Amen. Makiramdam tamo po king amano ning Ginoo.
Pamamasang ibat, king libruning kapahayagan. Ing metong anghel nga nakanako, mekeni ipakit keke ka, ing babaeng maging asawa ng kordero. Liba na ako ning espiritu, at inatad na ako king anghel, king babo ng metong amatas abundok. Pepakit na kanako ing Jerusalem, ing banala syudad, at titipa manibat banwa, at ibat king Diyos. Mas lagyay ti, paulinining kaligayan ning Diyos. Kikislapyang anting maulagang batu, anting aspe at malino anting kristal. Makapaligid yang mata sa pader, at atin niyang labingadwang pasbul, at ating bante anghel. King balang metong, makasulat la karing pasbul, ding lagyu ding labingadwang lahi ning Israel. Ating atlong pasbul king dane paralaya, atlo king dane mauli, atlo king dane pangulo, at tatlo king dane paroba. Atin niyang labingadwang batong pundasyon, ing pader ning syudad, at makasulat la kareti, ding lagyu ring labingadwang apostol ning kordero. Amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing pakibata mo, ding kakaluguran mo, ipamalitara ing ligaya ning kayakang pangaari o Ginoo. Ding kakaluguran mo ipamalitara, ing ligaya ning kekang pamag-ari o Ginoo. Ding sablang lelangan mo, puryanda ka o Ginoo, at ding memalen mo, pasalamatan da ka. Pamalitara ing ligaya ning kayakang kayarian, at ing kayakang kayupayan. Ding kakaluguran mo ipamalitara, ing ligaya ning kekang pamag-ari o Ginoo. Ipakilala dala ring sabla, ring mayupaya mong dapat, at ing maligaya ng kamalan ning kayakang kayarian. Ing pamag-ari mo alang kapupusan, alaka ring kapilan paman. Ding kakaluguran mo ipamalitara, ing ligaya ning kekang pamag-ari o Ginoo. Makatuliran niya ing Ginoo, king sablang dapat na, at malam karing sablang dapat na. Malapit ya ing Ginoo, karing sablang tapat mamawos keya, karing sabla king katutuan mamawos keya. Ding kakaluguran mo ipamalitara, ing ligaya ning kekang pamag-ari o Ginoo. Parangalantaya po ing maya pabalita. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Rabay, ika ing anak ning Diyos, ika ing ari ning Israel. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At kekang timurin, pamamasa king may pabalita ag pangkang sanwan. ligaya keka o Ginoo. King panahon ita,
penintuneng Felipe y Nathaniel, at inyang ikit ne nga nakaya. At agpon mi itang mababanggit, king libro ning batas, as sinulat ng Moises. At mababanggit mo naman karing kasulatan ding propeta, Jesus ning Nazaret, anak ng Jose. Nga nang kinutang Nathaniel, at inwaring maya palalto Nazaret. May kibatsi Felipe, tara, lawan mo. Inyang ikit ng Jesus, sing lalapit si Nathaniel, nga nang migsalita tungkol kang Nathaniel. O yan, ing tunay Israelita. Kaya, ala kang akit, apa magkunwari. Kitang Nathaniel, kaya, makanano mo ko nga kilala. Bayo na ka inaus Felipe, nga nang may kibat Jesus. Ikit da na kang atsulalam, ning duto nga higera. Nga nang Nathaniel, Rabay, iking anak ning Diyos. Ika, ingari ning Israel. May kibat si Jesus, maniwala ka wari, uli na mo ning sinabi ko kaya kang ikit da kang atsulalam, ning duto nga higera. May git pa kanya, ning akit mo. At tiglong ng Jesus, ing katutuan sasabihin ko kaya kayo ngan. Akit siyang makabuklat ing banwa, at ding anghel ning Diyos, ti pamanikla, king tulid, ning anak ning tao. Ing mayap ng balita, ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo, makiramdam tamo po king umilya. Morning, gandang umaga. Morning po. So, happy fiesta kay San Bartolome. Pista po ng magalang. Mamaya po tayo kinamyong. Taga-magalang po ang ating Sacristan Mayul. Kaya lang, patuloy pa rin ang pesta nga lang tao. At birthday po ni Nestor, siya na lang magpaalmusal. So, dito po sa ating ebanghelyo, wala po tayong narinig na pangalang Bartolome. Meron tayong narinig dito, Nathaniel. So anyway po, ang gagawin lang natin ngayon parang trivia lang tayo tungkol dito sa, siyempre, unang trivia, isa sa mga alagad ng Panginoon. At yun nga, sa atin mas popular siya sa pangalang Bartolome. Pero sabi ko nga po, dito wala tayong narinig na pangalang Bartolome, kundi Nathaniel. Yung mga Hudyo parang mas kuminsan nakikilala yung mga bata sa kanilang mga tatay. Kahit po dito sa atin nangyayari yan. Hindi alam talaga yung pangalan ng isang bata, yung tatay nilang kilala. So, halimbawa po, nung kabataan pa lang ako at nagbabasketball doon sa amin sa Florida Blanca, ang tawag lang sa akin anak ng doming ini. Yan. Anak ng doming. Anak ng inggu. Yan. Kasi hindi alam ang pangalan ko. Magaling nga palang mamiyalong yung anak ng doming. Yan. May muliya kaya. Yan. So sa mga Hudyo po, ganoon din sila. Kung saan hindi alam ang pangalan ng mga tao, pero yung tatay nilang kilala. Kaya sasabihin lang, ayan, anak ng Timeus. Hindi po pa yung isang bulag, si Bartimeus. Ibig sabihin, anak ni Timeo. Dito po siguro, mas kilala yung tatay nitong isang naging alagad ng Panginoon, Bartolome. Ibig sabihin, anak ng Tolome. Anak ni Tolome. Son of Tolome. Para pong yung iba, yung mga Bar Jonah, Bar Jose, ibig sabihin anak ni Jonah, anak ni Jose. Ganyan. So ito po. At sa ibang Gospels po, doon natin nababasa yung Bartolome, ang Nathaniel. Dito nga, dito natin natunghayan ng Nathaniel. Kasi sa mga Synoptic Gospels, lalo na kay Mark at Matthew, Bartolome siya. Wala yung Nathaniel. Pero dito, sa Gospel ni John, Nathaniel, hindi Bartolome. So, kino-conclude na ito yung personal name niya nitong naging alagad ng Panginoon.
No, so, ibig sabihin, Nathaniel, ang anak ni Ptolemy. Yan. So, ang personal name is Nathaniel. Um, at ang Nathaniel, alam niyo, ang kahulugan ng pangalang Nathaniel ay God has given. Ganda pa ng pangalan ng Nathaniel, God has given. Sa ibang translation is God's gift. Nathaniel. Pag mga may else sa huli, ibig sabihin, ang L kasi it pertains to God. No? Yun ang Hebrew name for God, El. No? Kaya El Shaddai, yan. Ang makapangyarihang Diyos. No? So, yan po si Nathaniel. No? At taga Cana, Galilea siya. No? Kaibigan ni Philip, isa pa sa mga naging alagad. Kasi sa pagsunod-sunod ng mga pangalan sa mga apostol, laging nakasunod ang Bartolome kay Philip. No? At dito nga po makikita natin na talagang parang magkaibigan sila. Kasi si Felipe naging daan para makilala ni Nathaniel si Jesus. Dinala ni Felipe si Nathaniel kay Jesus dito sa ating binasa ngayon. At alam niyo po si Felipe ay unang naging alagad ni Juan Bautista. Later on, ito nga, dahil kay Juan Bautista, nakilala ni Felipe si Jesus. Na iniwanan si Juan Bautista at sinundan si Jesus nang ipakilala ni Juan Bautista si Jesus bilang the Lamb of God who takes away the sins of the world. At ito nga, si Felipe ang naging instrumento para magkita si Jesus at itong friend niyang si Nathaniel. Itong natunghay natin ngayon sa ating ebanghelyo ngayon. At alam niyo, sa mga apostol, ito lang si Nathaniel ang tumanggap ng papuri sa Panginoon. Sa lahat ng mga apostol, si Nathaniel ang tumanggap ng compliments. Yung paghanga mula sa Panginoon. Kasi nang magkita sila, sabi niya, ito ang tunay na Israelita. Sa kanya, wala kang makikitang pagkukunwari. Sa 12 alagad ni Jesus, ito lang ang hinangaan ng Panginoon. Simula pa ng kanilang pagkikita at pagkakilanlan na tunay na Israelita. Ang sarap yata tumanggap ng parangal. Kaya papuri sa Panginoon. At bakit hinangaan ng Panginoong Jesucristo itong si Nathaniel? Sabi ng tanong ni Nathaniel dito sa Panginoon, bakit niyo po ako kilala? Ay sabi ng Panginoon, bago ka ba pumunta rito, nakita na kita sa ilalim ng puno ng higera. Alam niyo, ang puno ng higera, very symbolical ito. At ang puno ng higera daw, parang yung mga akasya na malilim. Malapad lang makanyan, malapad. Kaya malilim, magandang salilong na masanting salilong king tanaman na higera. Kaya yung pong mga rabay o yung mga sinisirius ang kanilang pagiging Israelita, doon sila naglalagi para magdasal at pagmuni-munihan ang banal na kasulatan. Kaya kung nasa ilalim ng puno itong si Nathaniel, puno ng higera, ibig sabihin siya nagme-meditate, nagdarasal, pinagninilayan ang banal na kasulatan. At ano kayang pinagninilayan niya? Kung si Felipe sabik na sa pagdating ng Mesiya,
na akala si Juan Bautista na. Lalo na itong si Nathaniel. No? Siguro nagdarasal siyang sana dumating na ang Mesiya, ang ipinangakong tagapagligtas simula pa ng mga ilang taon nang nakarating kay Propeta Isaias pa. No? Kaya itong si Nathaniel ay makikita mo yung isang tunay ngang Israelita kasi pera sa dinidibdib ang kanyang pagiging Israelita. Ayan nga, hindi naman siya rabay, pero may oras para magdasal at pagnilayan ang salita ng Diyos. At siya mismo inihintay ang pagdaling ng Mesiya. Kaya nung magkita po sila, ito tignan nyo. Kasi sabi ni Felipe, tara, sama ka sa akin. Kasi nakita ko na ang propesiya mula pa kay Moises, no? Si Jesus ng Nazareth. No? Nung magkatagpo po itong dalawa, bunga ba ng pagdarasal at pagdinilay ni Nathaniel? No? Nung sabi ng Panginoon, yung compliments kay Nathaniel, kagad nagpahayag ng pananampalataya kay Jesus, itong Nathaniel. Kaya alam nyo, sa 12 alagad, pero doon, ito lang alagad na ito ang tumanggap ng compliments sa Panginoon, paghanga sa Panginoon. Siya rin ang kauna-unahang nagpahayag ng pananampalataya. Kasi sabi niya rito, ikaw ang anak ng Diyos, ang hari ng Israel. Ibig sabihin yung hinihintay nila na Mesiya, na hari ng Israel, kagad dineklara nitong si Nathaniel, ikaw yon. Ikaw ang anak ng Diyos, ang hari ng Israel. Wala pa namang hari yung Israel noon. Nakapailalim sa kapangyarihan ng Roma. Pero itong Nathaniel, nagdeklara na, ipinahayag na ito. Natatandaan po natin kahapon sa ating ebanghelyo, si Pedro'y inihayag din ang kanyang pananampalataya kay Jesus. You are the Christ, the Son of the living God. Even before Simon, Peter, na nagpahayag ng pananampalataya sa Panginoon, si Nathaniel muna. Sa unang pagtatagpo pa lamang, ipinahayag na ito ang pananampalataya, paniniwala kay Jesus. Kaya lang, bakit kaya hindi ginawang pinuno ng Panginoon si Bartolome, no? Mas pinili si Simon Pedro, ang pinakamatanda. So anyway po, ano lang yan. At alam niya po, itong si Bartolome, ang unang nagpahayag ng pananampalataya sa Panginoon, parang sa aking pagdinilay tungkol sa buhay niya, yung kanyang paniniwalang yon, unti-unti pang luminaw, lumalim. No? Kaya siguro ng muling pagkabuhay at naging masaya si Bartolome, tama ang aking pinahayag tungkol sa kanya. Siya nga, no, ganyan. No. At alam niyo, si Bartolome, napadpad daw ng India, doon nangaral, at sa Armenia. At ang kanyang kinamatay, binalatan siyang buhay. Tinorture. Sakit ng pagkamatay. Kaya po nakapula ako. Kasi sa 12 alagad, kabilang siya sa 10 namatay na martir. At napakasakit ang kanyang kamatayan. Pero ito ngang si Nathaniel, sa kaduduluhan ng buhay niya, ay tunay niyang inihandog ito sa Panginoon. Hindi siya natakot harapin ang kamatayan dahil maliwanag sa kanya ang turo ng Panginoon na mamamatay man siya, ay kakamtin niyang buhay na walang hanggan. Matapang siya kasi nakita na niya ang Panginoon pinatay, pero sa ikatlong araw, siya'y muling nabuhay.
sa atin po. Sana'y magbigay ng inspirasyon itong mga alagad na hindi natakot humarap sa pasakit, sa torture, sa kamatayan. Kasi hindi naman nagwawakas sa kamatayan ng buhay. Kundi ika nga po, ito'y pintuan lamang tungo sa pangakong buhay na walang hanggan ng Panginoon. Amen. Ngayon po'y ating ihayag ang ating pananampalataya o ang ating mga kahilingan ng buong pananampalataya sa Panginoon. Ang sasagot natin sa bawat panalangin, Ginoo, pasignangan mo ing kasalpantayanan ni. Ginoo, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning kabyasnan, patnubayane ing Santo Papa, ding kaya katang obispo at pari, at ding sablang talatuki ng Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning lugod, pisan metong anaw sana, king kapayapan, at kagalangan, king metong at metong, ding sablang bansa ning yato, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning pamamatula, lunasana sana, ing kapagsubukan, ding kalulu, ding masakit, at ding sablang daralan, kaligaligan, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi. Ing espiritu ning tetagan, ipagkalub na sana kaya katangan, ing pamanatiling darapat mayap, lulugod king Diyos, at karing para tang tao, at gawa na katasanang matenakan, at talapatutukang Kristo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, pasignangan mo ing kasalpantayanan mi. Ngeni, adwan tamo ing sarili tang kapagnasan. Kebit may pagano yun. Oy paming at subanwa, tiro mulat binayo ring puso ding apostol, kapamilatan ding kalam ning espiritu ning kekang anak. Kapamilatan ning kalam ni timuring espiritu, ipagkalumuing parati keng maging biyasa, mi babayo puso at magmaragul, king alagad na kening anak mo, Yesu Kristong ginumi. Amen. Ikan tataya po yung dalit para kang pamagsadya karingayin. Ikaw at ikaralami, ay lingkek sarili.
Manalangin kay pakamalang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, ipang lubos mayupaya. Tanggapan na saning Ginoy ting daon karinggamat mo. Ki kapuri at ikaligaya ning kayang lagyo. King kaya kataming kasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. Oy pamimigdalang, darami kaya kaiting sakripisyo ning kapurian, kaniting kapyasa ng San Bartolome. Mananasan ang pauliring kayang panalangin, miras kaya kaming saok mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kaya kayo, At kaya kang timurin. yat nayorem puso yun. Makayat na no king Gino. Pasalamatan tayong Ginoo a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang paratit, numang karin oy pa. Diyos king alangang galubos mayupaya. Iking pasula parating mamantabet dilingap king kekang kawan. Iti ing gimpananang katungkulan ing kaluguran mong anak at pasuding sabla. Ding apostol ilang kayang kasawok at imong pasula matnube ing kekang iglesia. Ulinita ka beri sablang koro ring angeles karing banua. Daralit ming kekang ligaya lantok ng ngaming babye kapurian keka. Manal, manal, manal niya Ginoo, Diyos mayupaya, ipuyeng banwa, ating labat ine, ang ligaya, Osana, Osana, ina katas-katasan, maning darata, king lagyo, ning Ginoo, maning darata, king lagyo, ning Ginoo, Osana, Osana, ina katas-katasan, maning darata, king lagyo, ning Ginoo, maning darata, king lagyo, ning Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingain king Espiritu mo, ban para kaya kami manyari lang katawan at daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayami daw ang kusang loob, king pamaylasat kamatayan, kinuaning tinapi at pepasalamat siya kaya ka. Pira sunet binyene, karing kayang disipulo nga na, kuha na niya itikongan at kanan niya, itiing ka na akong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanya mo naman kay baningapunan kinuaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga nam, kuha na niyo itikongan, minom ko kaniti. Iti yung kalis ning kana kong daya. Ing daya ning bay taranganggang tipan. Ami bubu, para kaya kahit para karing sablang tao, banketa mi patawaran daring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Cristo Medea, i Cristo sinulia, i Cristo datangya, datangyang Yang ini kaganakan mi o ipa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo. Darang mi kaya kay ting tinapi, ning biyating kalis, ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang babaming pagamuha mo, king i kaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal Espiritu.
Ganakan meoy pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap kay Meto Yato, ban biganap pekinugud, kambenang Francisco, ake kaming Papa, at Florentino, ake kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka muna naman di kapatad ming Pepe Inawan at maninayang sabling miye, ading sablang mayang mo na biye. Tanggapan mo sana, kay maligay mong harapan, pakaduluan mo kengan. Gawan mo kengang karapat dapat, magkamit king biya lang hangga. Ban kaya benang Maria, imbirendo ng Diyos, kambe ng San Jose kayong esposo, kaya bering apostol at ding sablang santo, at inupad kay malmong kaburian, king kaya kabaning panawun, purianda kat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambe at kaya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal espiritu, purianda kat parangalan, manggaman king alanganga. Ngini manalantang mit mong kapanaling lugod, hingi pa, karingamanong tiro na kaya katamo ng Ginoo. Isang maliang laro, natangkil kami, hinggayan mo, ipamituanin mo. Titigil ako, aking banwa, ipamituanin mo. Ipatawad mo, kami, insana bigyan ka. Anding pamamatawad kaming ikasalang kami, ayaw kay Ipay sa Igabos mo kami o ginukisab ng marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panabon mi, ban king kasaupan kaya kang pakadulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at biligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kang bening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristo kaya kaming tadapangabos. Uling kekain ko, O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kaya ng apostol, ing kapayapan nalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Mo sana babalik doon, di kaya kaming kasalanan. Aning labin mo yung kasalpantiyanin kaya kay Iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan, agpangking kaburian mo. Ikang mabibi at magari manggaman, king alanganga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo mantabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka timorin. Yan pang tayong maganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan, kaya kaingan po.
Kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng ato, noon tamang mayaos king apunan ng Kordero. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat tikas may nga mano mo, kumayap na ako. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, kinubod mo at linga. Salamat, king pakaman mo pamaningat. Salamat po, salamat po. Malaking biyabig kalugmo kami. Pamangan niyang doal-do babyemungan. Lugnangan ni malan ni galumaning kailangan ni. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at linga. Salamat, king pakaman mo pamaningan. Salamat po, salamat po. Maningalo at tinlalaning bulan. Sumingani at kantadaring ayon. Sa labing at winindig itatahit ka ring maglakbay. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at linga. Salamat, king pakaman mo pamaningan. Salamat po, salamat po. Para ka ring pingay at kapatan. Kamag-anak at kasiping balik. Lumang kabay at king bangkot, maging mayan ang king patpat. Salamat po, Ginoo, salamat po. Salamat, Ginoo, salamat. Salamat, king lugod mo at linga. Salamat, king pakaman mo pamaningan. Salamat po, salamat po. Karen pong kayabe ming sisimba king live streaming. Siklaw tamo po ban pangadyan ning dapat ay espiritual ning pama kinabang. Itamungan po. O Yesus ko, sa salpantayanan ko king atsuka, king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguranda ka,
may git king sablang bage. At pag nasan ko ing tanggapanda ka, dapat pauli na ningening pinandit, era kaya tanggap king sakramento, umekamuman espiritual kening puso ko. Kakaulanda ka, bala mo mawari, at tsuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan, ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilanman, ing mikawani ko keka. Amen. Oratio Imperata, itamungan po. O Diyos ay pami, lalapit kami keka, kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit na, at may kamate na karing dakal at tao. Ipanalangin mi ng tabayanan mula, ring taong mitutukan manintun panulo, para kaniting sakit at mampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap, karing misalunan, ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin nila retang miyawa na, kumayap na lasanang malalagwa. Ingatan mula, retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alananggang kapainawan, detang mengayaw na biye. Pagkalam mo kaya kami ing grasya mo, kaniting masakit a panahon. Ban magobra kami, para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami, karetang atyo, king pamangailangan. Ipaniga po mi keka, ing patuknangan mo na ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi, karing takot mi. Pagkalam mo iti, king kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pon magari kambe mo, king kameto nganing banalay Espiritu, Diyos, manggaman king alanangga. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong, o kabanal-banalan ay hinduning Diyos. Emo sana pisawili nga kalis mi keka, king kakulangan mi, nune, bagkos mo kaming ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calunsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita de Casia, Ipanalangin mo kami. San Bartolome, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulunan ming Santa Monica. Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Oy paming malugod, kapang pagmasusyan miyo, ing kapiasa ng San Bartolome, tatanggapan ming pangako ng kaligtasan. Asaw pa na kiasana, kimbiye mi ketiking yatu, at kimbiye paintungon. Itiyadon mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabi kay kayo, At kaya timurin. bendisyonan ako nga ng Diyos sa mayipayang tatu. Ing iba, amponing anak, amponing banal Espiritu, Amen. may arining kapag masusyan tamo, ameta ng ngening luguran at suiwan ng Diyos at ing kapara tamong tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. Bakit ang ka pa?
ulirangga, tingan aking kaya sa langga, manalangin mo kesa indumig Santa Monica, manalangin mo kesa indumig Santa Monica. Maya Porres Kakingan po, dakat pong salamat. Magandang araw, marami pong salamat. Ingat, sunod po rin kayong face shields. Happy birthday, Tor.